chiamare bene, ricordi, ci hanno dato tanto prima non manca una lingua chiamare una lingua è fantastico facciamo chiedere Leonardo comunque sono qui, mannaggia tanto il tuo libro non c'è niente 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 stai sul signale ma guarda, sei fatti triste stai sul signale che cazzo c'è niente c'è niente che cazzo è tani che ha fatto? non c'è niente ciao Leonardo ciao Leonardo cosa ti chiari ma tu stai pensando che faccio forne boh